Dear Mr. Lonely. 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 Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tay ikanbiyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Grace, manipod probinsya ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Tay kunada nga ruden, kanayon nga adda iti udi ti babawi. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Grace dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Anya, matanday ta asuot mo, Grace. Nagbasit ka lang nga roden, agsuot ka pay laang itibitin na pantalon. Karkaro a bumasit ka akitaan. Day tamat ti paglaingan nyo, mama. Ti manguyaw kanyak. Awan na saya at amakita yu kanyak. Ibagbagak laang matipagsaya atam. Apay akanayon nakakaw nga tunggal adda dilawakan ka. Di ka katagyaman ta adak pay amangkit kita iti pagsaya atam. Saan ko apagsayaatan ti bagbagayo, mama? No di kat pakauyawak. Ikumkumparadak akanayon kini Manang Irene. Gaputa na pintas, natayag ken napudaw, isunti kay kayat yo. Anya kay kayat nga ibagbagam. Sika ti buridak, iso sika ti kay kayat ko. Jak marik na dayta nga ibagbagayo, mama. Awan lakot, dilawandak akanayon. Ay, saan kamot ka ta dilawan, no awan madingar aramidam. Uray pa nagsuot ko nga rod itibitin a pantalon, mading aramid. Madiya kitaan. Iso nga rod nga ibagbagak, ta konsernakan ka. Masapol jay bagay mo mat ati isuot mo tapno napintas akitaan. Apay ang napudot man ng tiulom asimbang tag. Masurunak nga rod kin ni mama. No kasta arumor kami, awan lakot, dilawan na akanayon ti suot ko. Amumon ni mama. Kasla fashionista. Isursuro na kalaan mat siguro. Taalangan mat nga iso abakbaket, tinapimpintas ti pormana. Ngam iti sika nga anak na. Ti ko namket di, at dalaok na apanaguyaw. Apay ko mga uyaw na ka nga anak na. Una, tagbababawi anang yanak kanyak. Ni Manang Irene laang ti kayat na. Ngamin, iso ti malaken kwa na. Ay na, sika lang ti agpampanunot iti kasta. Panagkita ka ni mama, saan matagasta? Naarti lang ni mama. Ngam saan mat siguro nga agbababawi anang yanakan ka. Apay nakasukat ka, mama. Sa di na ti papanam. At daatendaran mi akasal. Kadwam ni tita ganda. Ha? Tita ganda ko nam? Ni tita Irene. Asino tinangisurukan ka akas ta ti awag mo kini tita mga Irene? Siyak lang, mama. Nagpintas namin ni tita Irene. Kat siya, sa anak ka di anapintas? Napintas kamit, mama. Ngam napimpintas lata ni tita ganda. Kasta ka di? Saan ka masaksaktan, mama? Sige, panawan kan. Dumagasak pa'y ngamin itibalay ni titang ganda ako nam. Siyak laangan tur urayan daki ni mama. Agbasa ka iti libro, ha? Grace, anya ka matan. Kasaran ti papanan tayo. Ngam kastakit din ti suot mo. Apay manan Manang Irene, anya ti madi iti suot ko. Unay ka matan. Diyay kumamat naragsak amaris ti insuot mo, Saan kat aday takapadpadam at timayang tang tingisit na. Uyawan nakadimanan Manang Irene. Sa anak nga rudan asumurot, takayo latakin ni maman timapan. Hep, hep, hep. Saan ka pumanaw? Adtoy ti isuot mo. Ingkatangan ka iti pagbadom, tamok asaan mo manin nga mo ti agpili iti isuot mo. Ay, imbaglakit din tanapanunot yung ingkatangan ni Grace iti bado na, mama. Ala, sumrakan iti kwartong. Sukatam ti kawas mo. Saanan? Naawanan ti ganas ko. Dakayo latan timapan. Nasaer ka kadimanan? Pasensya ka no kasi ti panagsasawok,
Di ka matlang aminin makasurong agbado iti husto. Alakit din, ingkag sukatan. Saan ang mabalin adi ka sumurot? Agda maglakit din ni Jane no apay asaan ka adim maray iti kasarna. Kayat mo ka di agumurakan ka ti kasinsinta? Alawanan! Ikaskas to'y daklatan, gaputan na laadak! Ay na, ading ko, asino tinangibagakan ka, analaad ka? Awan mo't imbagbagak Alahos tundahita. Mapan kan agsukat, Grace, iti kasta. Saan tayo ang maladaw? Ne, apay manan nga adda ka dito yung kwarto nga agsangsangit. Kunak man, no imatinder kayo iti kasarti kasinsinyo. Wan, kagap-gap po kijay. Ngamim muna ako na nagawin. Apay mat, Kasano, sa anak mo't lang ang mapanpansin ijay. Dalang mo't mamakan manang ay rin ti panpansinan da. ama nga no agpapaigit ka man ngaminan ijay. No saan da ka apampansinan, tisikat imang pansin kadakwada. Imposible matas anda ka apansinan. No pansinam ida. Apay ngamin nakastoyak, Roman. Apay analada. Anya nalaad nga ibagbagam mat. Kinayat ka ayamat no nalaad ka. Basit, kan napagut ka. Anam saan ka analaad? Apay ngamin asa anak mo't ngay malakin ni mama anak po daw kung natayag. Na, ta questionam ka dit imparabor kan kati apo. Ay na, bakit? Saan anasaya at ikasta kababalin mo? Agyaman ka pa'y kiddi tana itao ka. Naitao ak ngagpaiso, ngam kastoyak man. Ala, gusto daytan. Rumwar ka kit din, tana kasaganan titaraon. Apay api manaw kay di kasaran idi kalman. Di ka pa'y nagpakada. Aramid ka di day tati adaan nakam. Anya pa'y laang ti aramida kijay. Kat awan mo't mang panpansin kanya. Di ko namkit di, agpa-importante ka launay. Imbes ang makisao kamot ka nagiti kakabagyan. Saan, tada ka nga agpapaigid akas kalakapimpiman nga awan mo't mga apakan ka? Wan, gaputa mabayina. Sa anak akas lakada kayo kinimanang Irene iti kinapintas. Dahil talatan ti kanayon nga ibagbagaan ba? Asino nga minti mang ibagbagaan na lahat ka? Dagijay tupay da duma akakabagyan analaad kat feeling na pintas na. Si kakit din asaan mo't analaad ti mang ibagbaga analaad ka? Uray tupay da kayo. Kat day tati kanayon nyo nga iparik na kanyak. Awan ibagbaga mi analaad ka. Isursuro da ka lang iti pagsayata. Ngam sabali ngamin ti pangiturturungam. Kasano ka lang gano kasta ka? Wanan! Siyak ka kanayon ti kamali! Siyak ti awan amuna! Ay, Grace, Jack amon no kasano nga ipakaawat kan katikayat ko ang mapasamak. Nutong pala maamin nga isursurok, nagsayaat kat kuman. Ngam no saan mo at saan mo akayat ti masuruan, ay addakan ka na ita. Hello? Umay ka ko matitibanay. Saan ka makaangas? Itaray na kaya ospital. Naira na nag-awit. Ikatulong. Mabiit lang nga rod, mama. Urayan daktita. Tarasam ko mga anak ko. Wan, mama. Umayakon. Sige, bye. Manong sani, darasam. Paandara mong tilugan. Mapantay ti balay da, mama. Uwan, ma'am. Anya kami tinapasama kaya? Saan ka no ang makaangas ni mama? Awan ka di tikaduan ni Mama Mijay? Nagawid ka no ti katulong. Ay, day tatirigat na, ma'am. Ala, darasam pa'y nagpataray, manong. Uwan, ma'am. Inton makadanon tayo di balay. Sumrag ta adagos, ta si katimang bagkat kini mama. Uwan, ma'am. Diyos ko, ispanin niyo ko man ni mama iti paggan. Saan niyo abaybayan ni mama? Diyos ko. Ayun kayam. Apay asyak tinawagan ni mama. Apay asaan ni Manang Irene. Amungatan ni Manang Irene tinapasamak ni mama. Tinasayaan. Awagak ni Manang Irene. Manang Irene! Oh, abay nga mawag ka, Grace. Ni mama, adda dito ospital.
Anya? Abay, anya tinapasama? Imawag kanyak, saan ka no makaangas? Sa dinong ospital ti ayan nyo, taumayak itamatlaan. Sige manang, dumngag ka ta ibaga. Aging gaita, awan pa'y puot ni mama, manang. Diyos ko. At dagayam sakit ni mama iti puso. Ngam apay ngayon limod na. Wan nga rod manang, makunkonsensya ak. Tanag sinungbat kami laang itinabiit. At damat gayam sakit na saan nang ibagbaga. Agkararag talaangan. Asapay la kumata malasatan ni mama daytoy. Oh, apay pinanawam ni mama iti ospital. At ni manang Irene, agsinublat kami nga agbantay. Saan ka di pa'y anak kapuot ni mama? Saan pa'y nga ron? Ay, apay mo't nga ta. Ngayon limod na nga dagayam sakit na. Diyak nga rod mo. Kati pagsidawak. Apay asyak tinawagan na. Idintuan ni manang Irene ti kay kayat na nga anak. Si kala ang timang ibagbaga iti dayta. Amangan mo atap mulaan. Ngam ti kinagpaysuna, si kati kay kayat ni mama. Day tamat ti bagbaga na kanya. Siyak kano ti kay kayat na. Ta siyak ti buridak. Ngam, kasla sa anak ang mamati. Apay nga rod, asi kati nagpatulungan na. Diyak ka mo. Mapuri-pura nak nga rod. Hello, manang. Grace, umay ka dito ospital. Awanan ni mama. Di na nabangailan ti sakit na. Anya? Diyos ko. Sige, manang. Orayan nagdita. Umaya kon. Nagswerte ka, Grace. Ngamin si katinawagan ni mama. Nagnagap ti boses na. Iti mo niya gundaway. Manang Irene. Ibagbaga masyap ti kay kayang ni mama. Ngamambo. Mas ipatpatig na ka ni mama. Manang Irene. Saan kumadito iti pagsaritaan tayo ti dayta? Orahin nagdita ta umaya kon. Mama, pakawanin na kumay ti kanayon apan nakisungsungbat ko kada kayo na bagbagan. Ito lang ang maamiris ko, dibitot ko. Itatawan kayo. Ipatpatag kayo, unay mama. Kat pakawanan na. Nadyak na iparik na dayta kada kayo. Sorry, mama. Grace, bakit? Gusto ko man ti panagsangsamit mo. Ang mga nuan yamot ang ti mapasamak ka. Manon nga aldaw ang awan turo mo. Agi na nakakumamat. Kaya't ko bantayan ni mama. Iti mauding aldaw na dito'y lubong, Roman. Saan kundo na pulos ang makita? Nagsakit ang panunutan. Bakit? Panunutam kumamat dagiti anak ta. Isu ang maturog ka kuma. Tapno saan ka nga agsakit? No adda ita ni mama dito. Sigurado nga agungat manan kan ka. Tasaan ka manan adumdumngag iti pagsayaatan nga maibagbagakan ka. Sige, Roman. Maturog ak nga ron. Nga mapagbiit lang, ha? Ita, may bagam ka di pa'y asyak ti kay kayat ni mama. Diyak ni namnama, manang. Ngaarig na siyak tinagtawid iti amin asaniko ni mama. Dita ang mapanagnagam. Asika ti paborito ni mama. Okay ka dilaan kan ka, manang. Saan nga agsakit tinakam mo? Okay lang kanya, Grace.
Gaputa desisyon ni Mama Dayta. Iso nga irespeto. Amo ka para matlang iti anak mo Dayta. Gaputa jakmot nga rod na ipaayan iti apo ni Mama. Jak yung pagarot. Nga ipatpatag nakgayam ni Mama. Numabalin la ko maapagsublik ti aldaw kantawan. Aramitak. Tapno maiparik nakmat ti pamatag ko kin ni Mama. Naladawon ti amin, Grace. Ti mabalin mo laangan nga aramidan ita. Salimot mo tam ti impatawid ni mamakan ka. Katong palam amin dagiti insursuro na kan ka, idi si bibyak pay. Gaputa pagsaya atam amin dagiti imbagbagana. Aging ka ita, agbababawyak, tadyak na ipakita ken na iparik na, ti pamatag ko iti day di Mama. Ikarkarigat aklata na balbaliwan dagiti ugalik adi na kayat idi si bibiyag pay. Tuy pagayam mo, Grace. Grace pagayam ko, iti day tuy apakasaritaam, ti makunak. Ipateg tayo dagiti dadakkel tayo, itata si bibiyag dapay. Tapno awan to ti pagbabawyan tayo, iti kamaudyanan na. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged iti naga na Grace, manipod probinsya ti Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Longley, inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulon. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Alicia iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Adda kadandanag, iso ni Jeff, maysa a delivery rider. Sipod nagpasngayak, imanugutak nga umakar dito'y Baguio City. Nakipagnaid kami nga rod kadagiti dadakkel ni Jeff. Awan ti makunak may papan kadagiti dadakkel na, gapo tanasaya at matitrato da kanyak. Impagarup ko nga rod nga awan ti tumanor aparikot iti relasyon mi. Ngam nagbitutak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Alicia, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nay, si kamot gayam ti aglablaba, Alicia, balasang ko. Apay ka di, Auntie Magda? Kaan anak mo laeng? Saan arumbang aglaba ka? Okay laeng, Auntie. Sana bali, basit laeng mat. Ay na, saan ka din yan pagkakankan? Di na kun awagan iti anti. Nanang ko namlatan balasang ko. Saan kami pa'y nagkalaysa iti anak yu? Awan parikot iti dayta balasang ko. Mala, aglisi ka dita. Tasya kun ti mangigelgel kadagiti bado ti apo ko. Alicia, ayan ni Nanang. Jakmat makita. Adda ijerwar. Anya ti raramiden na ijerwar. Bigbigat. Iso nga mi tinagboluntaryo amang ituloy amang ilaba kadagiti bado ti apo ko na. Diyak ko makayat nga ipilit naman. Nasayat mo't kit di. Iso ti mangilaba kadagiti bado ni baby.
Tapno saan ka una mabanog? Naanos dagiti dadakkel mo. No maipapan kada kami iti anak ta, Jeff. Kasta talaga ni Nanang, Alicia. Idi pa'y lang amin nga arapaap na ti maadaan iti manugang kan apo. Saan ka di naibagang kanya? Anak yung asawan ni manang mo? Wen, nakiasawa ni Manang. Nga medyo imot abroad ti pagnanaadanda. Sagpaminsan dala nga agbakasyon dito'y Pinas. Ala, agtugaw ka, tamangan tayaw na Alicia. Agyaman Uncle Lucio. Angam sa anak pa'y amabisin. Ket no alas 8 ni ti bigat. Nagkapiak namin itay, Uncle. Umanay ka di day tabalasang ko. Ala, umay kakit din tagigiddan tayo amangan. Ha? At dapapanan mi kinitatang yu inton madamdama. Saan kanton ama kapangan no makariing ni baby? Hustaw ni Nanang Mau, Alicia. Mala, umay kakit din tamangan tayaw. Agyaman naklaunay iti kinainbagyo kanyak. Ay nasikakit di mo balasan ko. Rumbang laang nga agbalin kami anasaya at kan ka. Kasi kaka nga ron ti asawa ti anak may. Oh, prutas para kada kayo, Alicia. Ay na, agyaman na. Apay adi mo in text nga umay ka pumasyar dito balay ita. Awan mat ngamin load ko. Kan sayang na agloda. Asid aglaan mo ti ayan nyo. When mat kiti Akuray ka. At damot gaya mo washing machine nyo. When? Kagat-gatang lang ni Jeff Idikalman. Talaga nagasat ka niya. Nagasat ka ni Jeff. When nagasatak-launay. Saan amay libak dayta? Ay, naimbag pa ni Jeff, tamo na ti responsibilidad na. Ken, saan pa'y asakit ti ulo ken ka? Saan la adayta, friend? Uray dagiti dadakkel na. Naanos damat la kanyak. Anak ti pangibilbilangan da kanyak. Uray saan kami pa'y anagkalaysa ka ni Jeff? Ay, kat, sana all latan friend. Friend, agkapeta pa'y. Nagbang lumot ti kapiyo, friend. When ginatang ni Auntie Magda dayta iti kumare na. Auntie Magda? Kunakman no kunam ananang ti kayat nan nga iyawag mo kankwana. Wan, ngam no daduma. Auntie, kunaklatan kan kuana. Speaking of Auntie Magda, jakpat makita diti balayo. Rimwarda ka ni Uncle Lucio. At da ka no napatag-apag nada ijay sentro. Kastagayam. Wan, ni ma Jeff, at da trabaho na ita. Saan da nga tanga agungat no maamuan da nga dak diti balay da? Apay ko mga agungat da. Amot dagiti tattao ita, Alicia. Relax ka kadilaan. Nasaya at dagiti dadakkel ni Jeff. Saan akas ka dagiti daduma dita nga istriktuda. Ay, simbangpot kayo matgaya man, Auntie Magda. Wan, itay pa'y Alicia. Saan kan ari ni ing taamok anapuyat kay dirabi Adtoy, itad ko kan ka, balasan ko. Ha? Anya dayta? Pasarabok dayta para kan ka. Anya nga tilinaon dayta a paper bag, Auntie. Bestida. Tapno adamat usaram, adito'y balay. Ha? Ay na, agyaman naklaunay, Auntie Magda. Awan ti rumbang apagyaman ng balasan ko. Maala, ipadas mo man kitde, takita ak no bagay mo matla ang ti bestida ag inatangkaw. Sikapay lang ti makamu iti anak ta, Alicia. Nas ka nasumra kang iti trabaho kita. Jeff, alas 5 pa na iti bigat. Nasa paunay Nag-text ngamin ni Ma'am Ira. Adda ka no ti order nga ipa-deliver na kanyak. Isupay a sideline ko sakbay asumra kak iti trabaho. When matkit di nagbalon ka ka di? Uy, nagbalo nak. Taasaan nga isupay agatangag.
When matkit di nasayat nga ron no kasta, Jeff. No marabyanak, kaya't naasawan, adumanan ti order nga i-deliver mi. When maawatan ka, agan-anad ka. Ala, agrubwatak nga rudan. Narabyan ka matanagawid, Jeff. Ado nga minti in-deliver mi. Pasensyakan. Agpilas ka nga rudan, tamang rabiitan. No kasta, saan ka pa anangan? Anya ka lakit din aya, Jeff. Inuray ka tapno adda kagiddan mo amangan. Okay lang kanyak, no imuna ka na anangan, Alicia. Saan na big deal dahi ta kanyak? Sige, tagpalasak na rod. Ni. Mabilang Sungbatak ti awag ko. Sino dahi to mawawag kan ka? Ti katrabahwak. Oh, agkapekan, Jeff. Nagtimpla kiti kapem. Agyamanak, angan, nagkape ako ni tay, Alicia. Kasta ka di? Kaya't kung tiyagan na, muna ako ni Tisileta. Ni, saan ka kading agtrabaho ita? Saan? Naginanak pa'y. Jeff. Apay manan. Okay ta ka di lang? Uy, mat. Apay nadamag mo dahi ta? Kalaat nga na nagbaliw ka. Kas lalikliklikan nakmatan. Mabambanog ka lang ti trabaho ko. Sigurado ka kadi? Wen, okay talaeng. Awan mat ti parikot. Adda madlaw ko, Alicia. Anya dahit amad-madlaw yung Auntie Magda? Nagapa kayo kadi kini Jeff. Ne, saan mat, Auntie? Una, tadang agpaiso dito'y balay. Ngam ijay matsalas akanayon ti ayan na. Kanti cellphone na latan tikit kitaan na. Di nansapay mat maasikaso ti anak yaw. Kinapod no na. Jack mo't laam mo ti makagapong, Auntie Magda. Kalaat ti panagbalbaliw na. No agsaludsudak mat. Kanayon nga ibaga na nga okay lang. Uray mariknak asaan. Mala, bay ang balasan ko. Kasaritak to ti anak ko may papan iti day taabana. Apay pinaumay nagtitibalayo, Alicia. Friend, kasapulak ti kasarsarita. Ada ka di parikot mo. Tsaka mo, ngam, mariknak alikliklikan na ko ni Jeff. Nag-day off idikalman. Ngam, tilatan cellphone na ti as-asikaswan na. Iti pa'y salas ti pagturturugan na. Ada ka di saan nyo ang nagkinaawatan? Awan mo ti amok ang nagapaan mi. Kalat-latan ang nagbaliw ti amin. Amangan mo't no ilusyon mo laang dayta. Aglalo kat kaan anak mo. Saan, friend? Nakasaritam ka din ni Jeff. Wen, ngam kanayon nga ibagana, nga okay kami laang. Uray no mariknak asaan mat. Kas iti kunam, ni Jeff mismo tinang ibaga nga okay kayo laang. Ay, di ka man agpanunot iti negatibo, friend. Sabali nga minti agparparik na kanyak, friend. Anyat urasan, ngam nakaturog pa ilaang ti apo ko. Wen nga rod, nanang. Tao po! Ni, adda tao ijerwal. Bisita yo siguro, Auntie Magda. Ala, si kaman laangan ti mapan mangkita. Siya kun ti makaamo iti apo ko. Sige, Auntie Magda. Anya ti masapul mo, miss? Naimbag abigat mo, manang. Imayak, tao may kukumaitaday ti pansit kada kayo. Ha? Siyak gayam ni Ira, tinobya ni Jeff. No sa anak nga agbidot, sikat ibagbaga na kanyak amanang na nag-abroad. Anya? Nice meeting you, manang. Awan gayam, ada ka din ni Jeff.
Di na ngamin replyan dagiti text ko kan kuana. Uray dagiti awag ko. Saan namatan asong batan? Mabitla ang Ira. Riingak ni Jeff. Tada kayon ti agsarita. Nay, anya tinapasamak Alicia. Agkaringatan kamutan. Asino ayayay tao igirwar? Ira kano tinagan na, Auntie Magda. Nobya kano ti anak yun. Nobya? Kasta ti kunana, Auntie. Kasano kumaan nobya ni Jeff? Kat adda kamutan. Jack amo, Auntie Magda. Ala, ringam ni Jeff. Tasyak man ti sumango iti dayta babae. Unay ka man Alicia. Kita mamat maturog ti tao. At abisitam, Jeff. Iba ka man nakaturog akpela. Ira kano tinagan na. Anya ti kunam? Adda tinubyam itirwan. Kaya't nakaama kasarita. Oy, di nakman raba ka na kasta. Sa anak amang rabrabak, Jeff. Pudno ti ibagbagak. No saan ka mamati? Rumor ka. Tasi ka mismo ti sumango kan kuana. Apay adi mo imbagbaga nga dagaya man sa bali a babae iti biyag mo. Alicia. No saan na kon nga ay ayatan. Mabalin mo't nga i-break nakpay. Sakbay ang makirelasyon ka iti sa bali. Maawatak mat. No ibagam adi na kon ay ayatan. Pasensya ka na, Alicia. Jack Ingagara. Di ka matanagan. Saan ka aguraan? No isuti ay ayatam ita. Anya di kaya't masawan? Waya-wayaan ka, Jeff. Jack ipilit tibagikan ka. Ngam. Kasaritak to tigayong ko inton bigat. Tapno umakarak iti pagyanan. Di ka matanagan. No kayat mo ang makita ti anak ta. O kailangan kanyak. Hello, friend? Oh, imawag ka man. Apay ka di? Naskan nga umakar kami iti anak ko. Mabalin ka di, adita kami pailaang dagos mo. Ha? Itian niya kumaaga po. Basta, ipalawag kuntukan ka, friend. Amo ka di dagiti dadakkel ni Jeff ti maipapan iti plano. Saan pa? Ngam ipakaamok to kadakwada. Di ka madanagan. Makalawas kami lang iti dagos mo. Pumanaw kaming tumat la dagos. Taag-awid kami ijay laon yon. Sige, sikat imakam mo, friend. I-text na to no kaano kayo nga umay. Sige, friend. Agyaman ak unay. Sigurado ka kadiin iti da ito a desisyon mo, Alicia. Wen, Auntie Magda. Narigat mo't no ipilit ko tibagik iti anak yo. Gaputa saan mo't asyak ki ay ayatan na. Saan ka din ang maurnos na ito'y balasan ko? Pasensya kayon, Auntie. Ngam namin pinsanan anapukaw ti panagtalag ko iti anak yo. Uray saan kayo nga okay kin ni Chet. Mabalin nyo matlat ati agnaed dito'y iti apo ko. Saanin, Auntie Magda? Ad-ada sana ka makamove on no kanayin ko ang makitkita ni Jeff. Kan ang mga nuan niya pa'y ti mga ramid ko kan kuana. Ay, kaat sa dino nga ron ti papanan nyo ita, balasan ko. Agyan kami pa'y lang iti dagos ti gayam ko, Auntie. Agawid kaming tumat lang iti ayandanan ang kantatang inton sumaruno alawas. No kaya't yung makita ti apo ko yo. I-text naklatan, Auntie. Ay, pasensya ka ni tinapasama ka, Alicia, anak.
Di ko maguraan ni Jeff, Uncle Lucio. Mawatak, no daman sa bali nga ay ayatan na. Jack maanusan ti makirelasyon iti tao. Asaan mo't asyak ti ay ayatan na. Okay lang, Uncle. Di kay madanagan. Saan ak ngagimula iti sakit tinakam iti uray asinuman kada kayo. Agyaman ak launay iti kinaimbagyo kanya. Basta, agawid kayo ni Jay La Union? Wan, Uncle. Ijay kami pailaan ngagnaad. No kaya't yung ang makita ni baby. I-text daklaang, taipasyar ko dito'y. Isabat kunto dito'y, no okay laang kada kayo. Alicia, mabalin ka ding agsarita tapay. Awan ng tirumbang apagsaritaan ta, Jeff. Denggam kumama ti palawag ko. Kasanulangan ti anak ta. Kabailan mi ti agbyag, nga uray awan ka, Jeff. Di ka madanagan. Saan ka aguraan iti kastoy nga inaramid mo? Ngam di mo namnamaan. Amakisinublanak paikan ka. Kalpasan day ta apasama, nagawid kami iti anak ko dito'y La Union. 5 atawan itan ti anak mi kini Jeff. Awan ti makunak kadag iti dadakkel na, gapo ta kanayon damet apakamustaan ti apo ko da. Numaminsan, isuda pa yan ti mangibaga, nga ipasyar ko ti apo ko da, iti ayanda. Numay papan kada kami kini Jeff, saan kami nagsinubyan. Gapo ta nagkalaysadan kini Ira. Nupay kasta, awan ti sakit tinagam ko kanwana. Alakastan, katagyaman nakiti kay panangidrama, iti pakasalitaan. To'y pagayam mo, Alicia. Alicia, pagayam ko, agyaman nakiti na ito apakasalitaan. Kunaintan, asaan ada kayo kini Jeff, tinaykari iti tunggal maysa. Katala, ipamaysam ti pamatigkan atensyon mo, iti anak mo. Kat padakkalam, iti nasaya at asursuro. Dumteng tulat ta tinaykari alalaki, aparakan ka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasalitaan ng impatulon. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Alicia, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Selo, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Jennifer Anas Basit. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito yung istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag na oras kada kayo ang Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Alaysa. Adinan dinakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Natalgad ti trabaho iti maysa nga opisina dito'y lugar mi. Kanayon ama kumikuma. Dayta ti makagapo no apay anasema kadagiti online a produkto. Daytoy man ti nakisalaysay ita. Tabarang makaibati iti adal kadagiti padak adumdumeg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Alaysa dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Donna, rumor ka di. Saan manang? Inton aldaw arumwarak. Mapanak iti nagaplayak iti trabaho.
Barang maalak mo tan. Nasayaat nga rod no kasta. Barang mauray mo tay in-order ko iti online. Pang kusina, pang salas, kas kadadad dumapay ang mausar dito'y balay. Apay nga minadinak pay laing baon ang mapanggimatang iti sentro. Ang mga no adamanon perdi dagiti i-deliver daken ka. Nawan mo't siguro ading ko. Ang mga no na ira na laang mat na perdi dagiti in-order ko iti. Kita am dagiti si Marsaro no, nagpipintas damat saan ka di? Makamu ka man laangan mana. Ala, awato mo ti kwarta pagbayad mo kadagiti parcel ko. Narigat no maladawak iti opisina. Bawas sweldo no kasjay. Sige, aganad ka nga rod iti dalan mo, manang. Agyaman nakading ko. Sige, nakngarudan. Ibagam tulatan kadananang anapanakon. Sige, manang. Ibagak to. Break time yan, Alaysa. Hintayo nag-lunch. Wan Jumel, orayan naklabitan. Ilepas ko lang ang aramida. Anyaman nga minan day ta aramida maya. Ay, sus. Kunak tubay kat. Madamaman nga agur order ka iti online. Ado nga min dagiti nakitak anala ka. Iso anagurderak. Ang mga numaibusanak no sa anak pa lang agurder ita. Ala, orayan kan. Ngam kita ma. Ang mga mabiktimada ka mat dagiti scammer iti online. Saan mat siguro? Naanadak mat ka dagiti pagur-orderak. O ala, umay kan. Nakapili akon. Urayek tulaangan ti pan naka-i-deliver da. Ay, sapay lang ko ma. Ta saan ka mabiktima iti kinaisen mo nga gatang iti online. Awan pagdanagam. Sa anak to ang mabiktima. Gaputan na anadak kadagiti pagur-orderak ng online. Maalakit din. Mapantan ag lunch. Punasam ti panagdandanag mo. Gapu iti panaggatgatang ko kadagiti mailaklako iti online. Oy, friend. Kita am dagitoy Nagpipintas da, saan ka di? Anya ngay dagita, friend. Wow! Nagpipintas mo tin agamit apang kusina dagita? Nanggatangam ngay. Kaya't kumatikas na. Naibus nga minan dagiti ginatgatang ko a kutsara, tinidor, kas kada kutsilyo iti balay. Jakmat nga rod masango ti mapan aggatang. In-order ko lang dagitoy, friend. Kay dil-deliver da lang itay bigat. Ay na. Nanamayon ti biyag tayo a busy. Taidanon da amin ng akasapulan tayo. Wan nga rod, friend. O ala, isurong man kit din nung nagurderam ka dagita. Kaya't kumati agatang ka dagiti mausar iti balay. Ay, katuna. Maisabalik man ti saritaan. Apay, awan ka di pa'y plano yung agkalay sa iti kaayan-ayat mo? Manumaten atawan ti relasyon yun. Adnan, friend. Ngam agor nung kami pa'y iti pangrugyan mi. Nga oray basit laang abalay ti maipatakder mi. Ay na, nagmayat ko man no adagla ko iti balay iti online. Ay sulaang iti gatangan mi kin ni Jomel. Anya? Manang, simangpot ang dagiti parcel mo. Atoy jak pa linuklukatan dagita. Ay na, agyaman nakading ko. Ang marumbang kumalinukat namon tapno makita no adda damage dagita. Mabainak mo't taon mo't imbilin mo. O sige, dua talangan amang kita kadagiti in order mo. Ay na, sigod mo't alukatan nyo latan no adda parcel ko. Anya ngamin aya dagitoy manang. Di mo ibaga apang kusina man ang dagitoy. Saan? Bado kan sapatos dagita. Sige, kitaan taman. Sigurado ang nagpipintas. Gaputan na pipintas mat dagiti impose da aladawan da. Ay, sapay la ko mamanang. Ala, kitaan tangarudan dagitoy in order mo. Italaman na makapasyarta. Alaysa. Naragsaka. Gaputa iman mugot ka nagpasyarta ita dito yung mall. Katwan gaputa masapul mat nga ikantay ti panawan ti tunggal may sa kadata. Mala, pasyarta na pa. Kalpasan na. Mapantamangan iti may sa restaurant dito yung mall. Apay, di mo kaya tiyag shopping? At data lang harudan dito
Gundawaya man ti agatang kadagiti masapsapol yo, jay balayo. Saanan? Nakagatang akon iti online. Kasta ka di? Ala, ag-grocery ka lang aruden. Imposible apati dagita, kat in-order mo iti online. Katuan mat, naka-grocery akon iti online. Anya? Pati makan? Agtalag ka iti online? Sigurado ka nga ron, kadagiti gat-gatangan mi jay. Isa para mo nga minan ti ag-grocery. Saan mo't amabayag ti ag-gatang iti grocery? Ay, adday ta ka man ako nakon. Awan ka diti pa nagtalag mo kanya. Ang Muktar Aramida, Jumel. Hala, baya mga rodan tinaibaga. Hala, ituloy ta nga rodan ti agpasyar. Apaya nagbayag kay JCR. Itay pa nga inyigda dagiti order ta amakan. Pasensya kan. Addala na kisarita kanya, iso anabayaganak. Hala nga rodan. Agtugaw ka tamangantan. Sige, manganta nga rodan. Nagpintas mo tanti isam mo, Alaysa. Apay, anya ti pakaragsakam. Pakaragsakam ti imbaga ti nakasaritam? Wan, impakita na ngamin kanya tilaklako da a house and lot ijay Amerika. Anya? Amerika? Wan, kayat ko agatangan. Gaputan na lakalaang mat. Nalaklakatan ton amapan ijay, no addan ton sang bayan tabalay. Sigurado ka iti dayta? Apay, amamom ti aking kuko iti dayjay abalay? Saan mo't kiti? Yung nagkari nga ipakita na iti online dayjay abalay nga ilaklako da. Agawid ka nung aminan dito Pilipinas dagiti akin kukwa. Iso nga ilako dan ti balay dang. Jak amo Alaysa. Ngam kasladyak mamati iti dayta. Pangkampay nga umuna, nupudno ti ibagbaga dayta nga ahentikan ka. Di ka agdanag. Talaga akas ta ti Aramida. O alakit din. Ituloy tan timangan. Agbaawan dagiti makan nga in-order na. Anya? Adda ilaklako da balay di Amerika ko naman ang Alaysa? Wando na ading ko. Kat nalakalaang. 750,000 laang. O, naglaka. Iso ang kayat ko agatangan. Naglakamot no bilang pudno day tamana. Kasla imposibleng samot akas ti presyo da. Kat ije abroad day ta. Menos presyo ka nung aminan. Gaputa agawidan dito'y Pilipinas dagiti akin kukwa. Ngamana. Ay nadikan kumontra ading ko. Numagatang ko day di abalay. Addan ton pagbakasyonan tayo. Anya? Ay, makamu ka man laang manang. Ngamne, aganad ka kadagiti tattao apagtaltal kam. Adu itan dagiti manang gundaway at tattao. Laglagi pam kumadayta. Ato yung nagiti order yo, sir. Madam, idisuklatan dito lamisaan. Agyaman kami, Nelma. O sige, mabalin na kami na panawan. O sige, Ma'am Alaysa. Maditi pa nagkita kanyak na dya servidora dito restaurant Madam Alaysa. Ala, mangan takit din manong Jason. Kalpasan na, pagsaritaan ta ti may papan itibalay nga ilaklako dagiti amo. Oo, talaga ka di nga interesado ka gumatang? Un manong, talaga ang kayat ko agatangan day di abalay. Nagpintas din pakitam kanyak aladawan di abalay. Nagpintas agraman aglawlaw na. Well, madam, ganyo, tulungan kayo. Tapno na parpartak ti pan nakaiproseso ti gatangin nyo abalay. Sige man nga rod manong Jason. Tulungan ta, tapno magatang kunday di abalay. Anya? Ag-down ka iti 350,000 kunam, Alaysa? Wan Jumel, nakasaritak ti akin kukwa iti dayja abalay. Isuda ka nun ti makaamo iti pan naka-transfer tinagan ko iti titulo dayja nga house and lot. Naglakakamatan amamati ka dakwada, Alaysa? Di ka kadi agamak, nga amangan no al-alilawan da kalaan? Saan mo't siguro? Pang-asim ta sumuporta kalatan kanya. Ikarik, kalpasan amagatang ko dayjay, agkalay satan tumutan. Alaysa,
Sapay la ko ma. Ta saan ka maisagmak? Gapo iti kinalakam nga agtalag. Kadagiti saan mumot nga am-amo at tao. Ay na, ang tanton balay mo di Amerika, friend. Apaalan ka? Kuma, at damat masarakak akas itiin lako dakin ka. Ilaklako da pay laang, friend. Saan ko pa'y anagatang? Ang amom? Magagaran ako na makakita iti personal iti day abalay. Kuma, makapanak tumot idjay. Tapno makitak met. Akat, anya nga iti kunadakin ka? Kasano kabayag nga orayam ti titulo? Aguraya ka no iti makabulan, friend. Itadda ka no kanya, apaman ama i-fully paid ko. Ket, nadamag mo ka di? No sa di no ti lugar da dito Pilipinas? Visayas ka no, friend. Ay na, nagadayumat gayam. Sapay la kumangerod. Saan da ka alukwan, Alaysa? Saan met siguro, friend? Patsik apod no matdagiti amin ngayong bagbagada. Malakit din, intapi agmerienda. Break time matgayaman. Iso matlagayam amarik na kung tibisin ko. Anya tinapatid nga ibagam ako nang, Nelma? Nasao nga ni Manong Jomel Kanyak ti maipapan itigat-gatangam a house and lot ije Amerika. Wan, pudno day na. Ape ka di. Agdwa-dwa ka kadimat amagatang ko day chay. Sa anak ko man amakibiyang iti daytoy abanag. Ngam adda nga minadamag ko a kabarbaro a modos dagiti scammers ita. Anya nga day na. Akaba ulanda ka no amang ipakita kadagiti peki a dokumento. Tapno mapapati dalaang ti maysa a tao. Kitaam daytoy aladawan. Daytoy kano alalaki kat leader dagiti scammers. Ay napanagkunakit saan mat siguro akas na ni Manong Jason. Anong kita agmanday ta aladawan? Oh, adoy. Kitaam ti cellphone ko. Imposible. Amangan mo't no inalaan na kami laang itiladawan kini Manong Jason iti na minsan. Iti pa nagkita may iti restaurant a pagpapayam. Alaysa, social media ti nakaalaak iti dayta aladawan. Kita nga. Awagam dayjay a tao. Kat dawatom ti pamanaknak at talaga anagatang mun dayjay a house and lot. Adda insenda kanyak. Titulo dayjay. Ipaprint ko laangan tapno adda kopya. Awagam kit di dayjay a Jason itamot laang. Kat apaman nga maawagam, iyuman mo dayto iti masaknan, ama kaamo kadagiti kakastoy a legal. Ay na, madanagan ak matanil na. Sige, umay ka, kuyugan nak nga rod amakisin narak iti dayjay a tao. Ay na talaga madanagan ak. Sapay inrar ko amin ang naurnong ko ijay bangko. Ala, agrubot ka nga rodan, takuyugan ka, itamot laang. Awanan ba inday di alalaki? Peki matgayam nga agpayso dagito'y dokumento. Manang Alaysa, pagkalmaam ko mala ang tiniknam. Wan nga agpayso, Alaysa. Inawaga ko ni Jomel akabsat ko. Sigurado nga umayon dayjay ditoy. Nagyoko mo't ng dayjay a tao. Saan mo't gayam apudno aditoy ti balayda? Awan mo't gayam pulos makaamukin kwa na ditoy. Wan nga rod, nalaing anang limlimo dayjay a tao. Saan pa yun ang maawagan di cellphone na? Pudno lakit iti imbaga ni attorney itay. Naskam ka manang Alaysa. No apay kat namin anamati ka iti dayjay a tao. Diyak ngamin impagaro pa kasto iti pagmanagan ti amin. Napayagan nga arapaap ko ti maadaan iti balay jay abroad. Impagarup ko lakit din no dayto yung ti sungbat dagiti inararapaap ko. Ngamsaan matgayam. Ala, husto daytan. Umay kayo. Mapantayo pa'y laang iti restaurant. I-text ko laang ni Jomel. Tapno ijay ti pagsasarakan tayo. Nakadanon tayo dito'y balayo, Alaysa. Sige.
Agawid kamin kininal makakabsat ko. Agsarita tanto laangan iti sabaling aldaw. Kaguran ka di, Jumel. Tanya ko mati ekspektaran. Maragsa ka na, gapo iti kasdeng inaramid mo. Jakmat nagayatan tinapasamak. Siyak pa'y nga ro tinaloko, saan ka di? Naloko ka, gapo ta nagpaloko ka. Jumel. No kumangaminta dimngag ka kadag iti pamagbagamin. Adayo ang mapasamak ti kastoy. Napukaw amin ang nagrigatan ta adwa. Kasano pa'y nga ron ang matuloy ti plano ta nga kalaysa. Ikarigata ka birukan na dya tao. Tapno subject ti kwarta na pukaw ko. Ikarig data, Jumel. Basta di na kumamot ka, Gura. Ay ayatan ka, unay. Katjak kaya tama pukaw ka. No talaga nga ay ayatan nak. Dimngag ka kumakanyak. Kasano pa'y nga ron ama sa pulam day dya lalaki. Panagkunak. Uray ti pudno anagan na. Di na imbagakan ka. Ibagam no anya ti kayat mo nga ramid. Tapno mapakawan na. Nagdagsan ti barong. Kung apoy tinapasama. Jak amo no anya ti sawag alaysa. Bay anak kumapay langag panunot itay. Nasakit anak mat. Gapo iti di mo panangipangag kanyak. Sige, agawit kami. Kat sapay la kuma. Tapag nakmam da ito'y anapasamak. Pakawanan na kuma, Jumel. Manang, ada tigayam mo. Pinastrat ko dito si dad mo. Gaputa mo adi mo kaya ti rumwar. Sige, ading ko. Agyaman na. Oh, anya ti bagam, friend. Friend, nadamag ko ngamin tinapasamak ken ka. Kaasi ka mat. Manon nga aldaw asaan ka simsimrak iti opisina. Mabainak ka po iti napasamak, friend. Kasla marunawak iti bain nga agparang iti opisina. Impaspasin dayag kulakit din. Ngandanton balay mi iti Amerika. Ngampeke mat gayam da iti awanan bain nga agnagan iti Jason. Nga rod, friend. Friend, kita am da ito'y aladawan. Iso da ito'y iti agnagan iti Jason. Saan ka di? Uwan. Natiliwan dagiti pulis. Juan, friend. Ay na, nagadugayam, tinabiktiman na. Ay na, amom friend. Mabuti nga't paikid din nga agurder iti online. Ang mga numaipadak matkan ka. Ay, agbabawi ang gaputa nagtalaga kiti da iti tao. Gapu iti da iti napasamak. Nalapit ang marakrak matan tinapintas alinangan mikin ni Jumel ang kayan ayat ko. Agbabawi ka talaga, friend. Gusto ti ko na ni Jumel. Naluko ak. Gaputa nagpaluko ak. Diyakon na subliti na pukaw mi akwarta kini Jumel, Mr. Lonely. Nasakitanak iti kastaunay. Gaputa na pukaw ko tinabayag nga inornong ko akwarta kastamatan ni Jumel akaayan ayat ko. Nakiwin naswas kanyak ni Jumel, gaputa mabuteng kano nga amangan numaulit tinapasama. Ita, nagbalbaliw ako. Kat saan ako na yan ang mapatpati kadag iti makikita iti social media ang mailaklabo. Diyak pa'y nalipatan ni Jumel, Mr. Lonely. Kat mangnamnama nga agsublinto matlaan kanyak ti lalaki nga inayat ko itinapod mo. Kastan kat agyaman ako. Tuy pag-ayam mo, Alaysa. Alaysa pag-ayam ko, agyaman kami iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Saan adakas ti agarapaap? Ngamrumbang mat apanunutan tayo, dagiti wagas tayo. Nuumno kadi, ti panangragpat tayo, wanyo saan. Bueno papagayam, maing ka nangagan, ti panakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga, di tinagan nga Alaysa. Adi na dinakamat, ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lovely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin.
Kiniti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti kay panangtarabay na imbag nga oras kada kayo amin.